Acompáñame a customizar mi macropad con teclas de resina. Voy a usar colores pasteles y elementos tiernitos. Quiero que combine con mi teclado, que es lila. Tenía todos estos mini cositas tiernos para encapsular, así que no me decidía cuáles usar. Usaré celeste, lila y rosado. Y por supuesto un toque de glitter, porque amo el glitter. Al final no quedaron como esperaba. Like si quieres ver la parte 2.